Buna konne agbaabete xaqqa'mineemmokki gede assiyonkehu baalunku dirsha afi'noommo. Ninke naggaadeno dirsha afi'noommo, kontirobaandisteno hunate dirsha afidhino. Mangistete widoonnino xankarrino bunu aana xankarrino illacha tunge loosa hasiissawo. Xa la'nayihu koye hasaambummo gede di-ikkeho bunu daddali kabbaadete. Xa kabbaade ikkeho. Ayino bunu fajjo afi'rinokki manni xa buna daddalaaha ikkeho. Eela baalunku bunaati buna daddalaa. Bunu niro shiima tirfe uyino yinoyihura baalunku noosi jiro hire bunaho eeo. Daddalu umisi layyattino. Naggaaddeno hige keeraancho naggaadde noo geeshsha sigibgibe daddalaasineno no. Daddalaasine mimmitu aana alagibaawe ikkitewo fukukkire kalaqqanni maabaraateno bunu coye rabshete giddora eessitewo. Bunu coye naggaadde uyinoyinsa bayichinni gobbaanni lowo buna sabasabate qaxaninsa gobba marte hidhano agbaabe ikkitewokki wudidireeti. Hakkurira dammo ninke uyineemmo fiqaade uyineemmo naggaaddera sa'e sa'e kontirobaandistootahonna hakko buna azzawawarate chiloota afidhino manna doodhite fiqaade uyitewo daddalasinano no. Hakkuri hasidhuro insara abbitawo, hasidhuro dilla qolte hadhadhawo. Kawiinni ninkewi hogombe gadewa ha'ne buna. Xa bi'reta makiinu silte agurre motorrate jammarra. Motorra lowo geya mitte motore 2 kuntaal hogobba. Hattee motore laqqanqeenna motore ayino amadara didandaa. Kabbaadete hadhawo, harinshono kabbaadete xaasse hadhawo, agareyohano xaasse hadhawo. Hasidhuro aana hadhara dandiitawo motorra. Lowo geeshsha. Xa Yirgaalametenna zuuriyaho motorrate nigde taazzambe la'noyiro በጣም kabbaadete. Tennera xankaarra gibire hayile hasiissawo. Koye coyi'ramme ha'nummo gede dikkiyo. Nirono Maganu kaa'leenna ikkina xanakkarre eela loonseenna dikkiyo. Hakkuyi alee loosate dandiina. Xaano hatto xankaarra ammaraare uyininkero kililetenni bunu sabasabamara dandaanno. Bunu eela wona roduuwinketu gede gibire hayile duucha wote tukurate uyite bunaho yanna uyite loossatano dikkiteyo. Bunano sammine la'nannaati bunu harayi noohu akkawaawete mooramate jammare baakkanayi no. Xa bunano mooruno no, buna haqqunku hiiqqite adhitayi no. Kuni mayira ka'awa geero dafo. Mannu qarrame gobba buna agadheeti galaahu. Mooraano kuri amande abbinayi wote mayira kuri mooraano qorichishaho hongoyero dafo. Bunu sirinyaate ba'awa gedeeti moortayi noohu. Xururre abbinayiha hidhitawo naggaadeno no. Xururre abbinoyi buna massinara hidhinayiro ani diafoommo. Kuni xururre abbinayihu ga'a daanno diro bunu daannokki assaaho. Tenneno hasiissawo kifileno buna xinqinayihu duumo duumo calla ikkiyota tamarsiisse heedheennanni moorawo manni xurureeti abbaahu. Hakkuyira xiraatete aana wona aqandeemmo iqqide aana 58% fulawo yinayiti xaa jammare kitittile assawongiro assakka'neemmoha dilawa. Kitittile gin xankaarra hasiissawo. Bunu daannohu ani fane buna hidhayi noommona xuruurameyo bunaati. Hakkoye qollayi wote hakkoye qole hidhawo manni ninkewi hadhawo wote motorete hakka wote kiilote aani kayisse adhite hadhawo hidhaahu. Hiikka massaro diafoommo daaha. Xa ayeno ayeno sayite marre la'neemmote xiraatete hanni buna kahunu kejimmiru xeenanu batidheno xeenuna jimmirete la'neemmote sayitta eela bobbiyote balaashshadhiyote. Wayi polishineno duuchurino tennera xankaarra quxixxire hasiissawo. Buninke tini higge woxe naggaadde yinayiti di wori woliwi fulteho. Kobii fulteho fulteyote daddaltaari no ninkereeti. Buna zawawartaari no ninkereeti. Taqoxaaxxartawo yineemmori no ninkereeti. Roduuwankeeti. Ay ay amadawo doogote aana yittaayachu. Teo anera Gibirahelete awaale ikkummoro daddalawo rodii hee'raera dandaanno. Teo fulla hee'noyina saine. Togoorino hee'rawo. Xiniqqaaqe assinayiri. Xa lansawo bunano Sidaamiyo yine hirra hee'noyi. Aye buna baala Sidaamiyo yine hirra hee'noyi. Tini Maganu abbeyonke kaayyooti. Tenne kaayyonke seekkine xaqqa'ma hoongummoro mitteegge amallaxxuro qolle danfayireeti. Teyo ki'ne gashshootu aana heedhinoyi manni xa amaddinoyi gari danchahona tini kaayyo qaxxalte hadhawo gede assa hasiissawo. Di wona tonaa shoolu manni sheemaate adhiyo waanna hayyo noohu dakkootiwe. Axxeqaallaye Sidaamu buna yinanni. Bire akkafaafalle Alatta kawa Sidaama B yinanni. Ka'a Sidaama A yinanni. Hattone kawiidiha mittu farasullinni Alatti kawa nooha sasu shoolu xibbilli yinate daraja andi ikke hee'reenna hirraa keeshshinoyi. Koye hidhawo manni qixxeessi'rinote. Xa kayinni Sidaama yinannihu baqa mitto. Sidaama dereja and dereja hulett yinanni ikkinnina hakkuyi gari baxxawori dino. Tenne kayinni tenne kaayyo albira qolle ha'nanniro angankeno jiro qallaale dikkitino. Maganu uyinonke jiro. Tenne jiro kayinni asqaxxala teyo gashshe noo manni faantaatinna ninke loosu giddo hee'noommo manni faantaati. Konnira ani hadara yeemmohu di bizaate gamba assate hajooti. Lemiina lame miiliyeene wona gamba assinihu arat meto samaana kiilo giraame callate. Hatti daraja andenya fuleenna gamba assinihu. Lemiina lame miiliyeene shoole xibbenna settawo kiilo. Onte kintaale umosi diwo'mino, lemoo kiilo xeaho. Kuni Maganu kaa'liro shiimunniitilla. Ontawo maki tonne makiina hidhineenna tonnu makiini layinkihanna sayikkiha fulironna sase makiina hidhineenna umiha fuliro noo liyyinate bunu zarfera noo manni afa dandaanno. Mittu farasulli ontu xibbi liyyinate no. Aandenyanna huletteha soostenyu umosi baxxawo. Hidhawo manni baalu aandenyalla fulawo ee hidhawana hakko xiraatete aana gatatenni lowo jiro hoongayi hee'noommo Sidaamira daggawoti. Sidaamu xa tenne sa'atenni gotti yaanni noohu konni buninniiti. Satenka diro assini madirakera Alla eraasu Sidaama noo yino mittu manchi. Addaraashete noo manni ledo'ya noo afa dandawo. Xeqlaallu waanca adhawo Sidaamu mannaati. Xeqlaallu shallamamawo Sidaamu mannaati. Hiittooti gira eo mannaho. Tini kayi xa Maganu uyinonkena uyinonke kaayyo tenne haa'ne ka'ne hunnummoroontinni qaxxaltino yannara qarru giddo taaga fulloommo qarrira e'neemmo. Xa qarru giddo lowo manni fulino. Mannu woradu woradisi garinni ollaaho noo woradda ledo noo taqanaajjae loose fulawo buni xa ani ane woradi gari hiikke hige fulihoro sai diri limde no rosichu no. Fultawo xulluwano baala bande anfoommote. Kayinni halama hoogate mitiimmuwa olluu woradda ledo noore ninke taashshi'ne ha'neemmote. Togoori hee'raawano qoqqowuno aanaho uurre kaa'linkero danchaho. Ninke fultawote mitte ollaaho noohu burru widira higge fultawo xullo no. Layinkita boona boonino sa'e bansi widira higge hadhawo buni ninkewi mennesha assire kaahu no. Wossanamino garinni shaafaamu widira higge fultawo mooci no. Kawaanni seekkine duura hoongummoro kokkossa cimmire fulate mokkortawoti no. Tenne xulluwa bande Gibirahilete gede amande iqqide xaanni hananfoommo. Konni garinni duu'ne ha'nummoro qarra tidha dandiineemmo yitawoti no. Waanna eela noo layinki qarri Gibirahilete gede seekkine amada hasiissawoti eela noo daddalaano ledooti. Higgaawe ikkitino daddalaano umise kalaqqawo qarrinni ba'awo buni qallaale dikkino. Hakko ane anewa daye xullote qasirie yinayiti ninke woradi gede sai diro la'noommoti. Silezi hakkono ko'ono leeltawota ikkitino daafira tenne Gibirahile noo tenne eela niginnaaqe kalanqeemmo woyte konni manni ledo dambe tagbabba'ne wodho agarte hidhitawo gede assa umi tegiwaareeti yineeti ninke ninke gari amandoommona. Konne hatto assinummoro bunu baxxewo gari buuwe fulawo iddile dinooho. Konne assano dandiineemmo yitawoti nooe. Mitte hajo kayinni kayisammora hasireemmoti qarra ikkayi noonke coyi qoqqowu chaalami wolqa kaa'linkero yeemmoti lee ollaati ninkewa xawaannu bunu fulaahu kuni wona shiqi leggesse cimmire hee'ra ollii bursi ollaatina bursa duwancho shamaxaantono bocceessano xaadissawo doogo marte miiqichote geya bunu mariyona e'nayiti lekka worrayiti doogote qarraati. Xa Gibirahile umose garunni anqasaaqasa qarrisse noonketi ninke gari. Mittu niro qarrisay saiyonkehu shaenna qimemaaqimeme menenna daddalunna dikkote biironni fiqaadu uyinoyinkete hidhineemmo yitawoti fiqaadu nookkihu fiqaade konne bunu handaari woyinim irshunna kalaqamaho la'anni noohuna Hakkiino adhine dangummo yitawo garinni babbaxxeyo qarra kalaqqa sa'iyonke naggaadde no. Xaano hatte qoqqowu deeri lamenti biiro hasaabbe mamiiraati konne fiqaade unayihu maati loosahu yaannoreno cimmire hasaabbe qarra tirtunkero danchaho yitawoti nooe. Xaanni kaimaho ku'linayi noommo qarraati. Niro xa ninkeho tonaa honseya fuliyo yinayi gillesewichi ninke fiqaadu dino yine usurroommohu menneshano anfayikkiha fule bae bae hakkaa qoleeti fuloommo yee dayinna ninke hoginna duunoommo halaale coyi'rate. Tenne taashshininkero danchaho yitawoti nooena. Jawiiditi mitte buna ikkadimmate gamba assate. Buna ikkadimmate gamba assineemmo woyte buna ikkadimmate gamba assa hasiissaahu maati yine kayinsummoro worroye daddalu amanyooti giddo harate yitawtaati lamada hasiissahu. Assinna assitooti do and don't do yinayi garinni worroyere amande ha'nummoro ikkadimmateno islanchimmateno gamba assa dandiineemmo. Daddalo yineemmo woyte heewote bahireesino. Bunu daddali kayi wolu daddali baxxeyo garinni massaggawonketi qooxonke dikko ikkitukki kalqete dikkooti. Xa kayinsa hee'noommo daddalu hayyo, daddalu amanyooti daalle noohu bansa noohu ledo heewisamaata ikkikki daalle noohuno bansa noohuno daarrate noohuno Niiyorkete no dikkoye massagamayi tenne giddo hee'rawota fulo konsidere asse hakko afiraata profit margine bade hara dandiiro calla heewisama dandaannota madara. Togo yaa mayyaate mimmitonke xiimbummokki islanchimmasi agare harawo buna gamba assa dandiineemmoha ikkiro albillitte fulanke excellensimma kaajjinsha harate qeechu buna hidhineemmo manni angaati noohu yaate. Gibiralete qeechinni fula hasiissaahu noo gede ikke heereenna buna hidhineemmori ayeetisi buna lede hiraawo gede gurumacce gamba assawo gede waaho kade abbawo gede assayi noohu ayeeti? Konne hi'raahu ayeeti yinummoro koye hee'noommo daddalaano riqimbe dangoommoreetilla. Tenne seekkine kaajjinsha amada hoongummoro yineemmo garinni islanchimma sagareyo buna gamba assate lowohunni shenteemmo. Diro tuqa coyi'ne woyyimma daggawore assineemmoha ikkikkinni coyi'ne fulleemmoha calla ikkinummoro lowohunni qarrammeemmo. Daddalaano islanchimma sagareyo buna gamba assa hogguro mereerima dikkora mare afirawo waagi woffinoha ikkawo. Woreerima dikkora mare afirawo waagi woffinoho yaa kayi loosidhe galteyo daganke aantete afi'rawo eosenna maatete jireenya buuxisiinseemmo yine ha'neemmo doogonke mitiimmate tuncisasera dandiitaate. Mitiimma ikkawori ga'a qarra ikkawori maatiro shiima xawise sa'a hasireemmo daafira mite burraho bunu andenya fuleenna techo shillimaate adhe alamete Sidaami su'ma woshshiishino. Hakku buni wona coyidhuri yitunte gede karsame kaeentinni hakkiicho xa waagu bunu hiramaano waagi koye xa ninke bayichi shabbadiino hiramaahunni aleenniiti dikkote aana luu'lo hirantaa noohu. Daalle waagi baxxinoho, Alatta Wondihu baxxinoho. Babbaxxeyo daafira waagu liyyunnate kooiicho taaga bunu kaffino waaga ko'o hirro daafira kawiidinni bunu harate kontirbaande batirate tirfe afirate yite ka'eentinni massine karsiinsayi ikkiro kooiicho noohu xiraate xaaime ba'oa ikkiro ga'a Sidaaminke su'mi badhe higannokki gede tenne aana kaajjinshiro yeemmoti nooe ani. Wona yinayiha keellubba faro farote lemsaalete gede duuramennino bunu kawa Sidaamira eanno hayyo no. Kawiichinni Sidaamihuno duuramera hige haraoti hayyo no. Duuramera hige haraahu Sidaamihu bunu andenya fullo yinoyi daafira hakkiicho insarano andenya fulara hasidhawo daddalaano yaate. Ko'o dammo insawa waagu ninkehunni xaadaokki daafira hakkiicho dirrinoha kawaagise eessate hayyo noo daafira tenne xullo baalantanni cunfe ka'neentinni daraja fulino akkawaawe seekkine ka'neenti keellunni huxxine agarre ka'neentinni kuni daraju qaxxalawo gede assiniro yeemmo hedo aate hasireeti. Gudulatete gede la'noommori Giwire wolu loosi woxxaramate yanna yannate keena hoogate ledo xaadaari gudulatete yine la'noommo. Tennera gobbaannino ussanamiyo dureeyyenke bayichu zigijitensa giwire buuxxukkinni marte fanate ledo xaadehunni gedenaanni marte akkaawe xibbe qaana woy wayenke aanano musi kalaqqaare moo'naalta noota ashangoyano ikkiro marre irmijjadhinano ikkiro kuri looso loosanota baqete ligaagete bale untiyo ganda untiyo yitaare kuri musi buunxikkinni ate gedeeri noore laanfete keenne sa'noommoreeti. Eeli giwire woxxarreeti ha'noommo tayidha saamboommo uminsa loosonsa garuyi fula dandiitaa gede woradu giwire irko ikka hasiissawo yitaatanna tenne wonanayti gobbara sokkaari hidhate gedee yorto batiran hooguro noota la'noommo niro tini umise dikkote soniweelle abbitaate taata keennoommo tenne diki'ne hedhineennaati hirtayi no hakko ollallaaho taata olluu giwire ledo noota gibaabba'noommo tenne hakkuyi gobbaanni niro keennumo wote buninke hikke hige fulano yaate lame ninkera qarru niro giddora hige eahuno buninke xawona ayirradu pirezidaanti soodo kayisi gede woyyaaweyo nyammo noo qooxeessaati waagano hattee bikki kaffino woluwiino daye kawiichi buni woyim type A yinayi gari hiramaa buna nyammosino qayyarara dandaanno woluwiihano olleemmo ninke keelli lamenka boola difulera calla olaano eaano oolate gedeerino tenne assinay yannara giddo garunniiti tenne keellankeno woxxarre harate dandiinoommona konne assinay ha'noonni woyyano. Xiraatete aana compromise dassineemmo yine ጠቅላሉ ርብርቤቴ eelano ግብረ ኃይሌ ali geeshsha 2012 loonsummo yanna hanafe hakkawaro ayetiro dafoommo tenne heewo assineenna buna umiha fuluna 13 no hatto dayino 14 no xa hattoonni sufama dayino. Konne coye kaajjinshe haa'ne hara Sidaamaho doorshu nookki coyeeti. Sidaami giddo meseretawe qarri dallaalaho. Dallaala ayeti kalaqaano? Diko heedhinoyi baalabteeti kalaqqinayiri? Ku'u ko'ii buna hidhitinara. Dallaalaho dallaalu umisita birre dafireyo. Birre haaraahu baalabteewiiti. Maabaraattaawiiti. Kuni dallaali ninke ha'neemmo istiraateeje balaxe kawii xateho hasaamboreno martine bunu daafira mayitinitine kullaayihurano kullaakkihurano kultine. Hattee likke qixxaawe kaeentinni bunu gibiyyite siraata soorrahu mittu dallaala. Layinkihu gibire hailete mitiimmaati. Gibire haile wona ashaagire kaasaa gede wolu kaasaa gede mito roduuwu hidhitaareeti. Ali eeli geeshsha noo gibire haile yaate. Mitu wosiilla mitu balluu xaadawo. Tenne giddo higgete aliidimmano ayirrisiissannokki gede mite mashalaqqe fushsha lame gutu aqwaame amade uurra hoogate siraataati. Tini hajubba seekkine amada hoongiro ditecho ilamate dininke hee'noommo daafira ilamate aana daga abbaa coye ikkeyo daafira taqoraarranxe massaga hasiissanno. Xa ninke Itophiyu deerrinni sayikki deerra hee'noommota mashalaqqe nooe wona shoolkiti tawoti mise ikkiteyoro diafoommo. Sayikkita ikkineemmo vooliyumete deerrinni ikkiteyota afa hasiissanno. Xa ninke lamu sasu diri giddo abbinoommoti sheerenke 10% akkawaaweeti. Tini yaa noonke baattonni baattote ofolla ledo amadamehunni sheerenke xa xa yineemmo xa adhinummo commitmente garinni tonne tonaa onte lemoo iillishate mirtaammannet productivity leda hasiissawo yitawoti nooe. Ani biilloonyu widonna biirote wido lame deo kayisa hasirommoti niro 6 ነጥብ something ቢሊየን transact assinoomme noommo. Mixote giddono konni giddo mageeshshi birri save ikkitawoti dileeltino. Techo xa konne mine ajanda adhine gashshaanono adhine fula hasiissankehu aye woteno consumption saving balance assa hoongirono woxu kuni ajo batiro mannu baankeno mule save assirawo amanyooteno mixote giddo worrummoro anera danchaho yitawoti nooe. Hakkuyi ka'a su'ma calla ikkawo hakka geeshshi bileene milli assinoommo. Sidaami giddo transacted ikkiyo qallaale jiro lawoonke'ne xa ninke niro Mootummate afi'noommo jiro 17 biiliyoone ikkahaati milli assinoommohu. Ki'ne kultinayi quxure 6.7 biiliyoone lendayi wote imagine 22 23 ቢሊዮን ብር mittu qoqqowi giddo milli yitawo jiro noota la'a hasiissawo. Layinkiti value addition ላይ seekkine la'a hasiissawo. Xa ninke qarrissayi nooti markeetete. Yirgaalamete agro industirete paarke giddo Hebron Coffee yinayihu xa jammare no. Isono assiste assa hasiissawo. Hira calla la'nayi hee'noommo xa ninke. Ninkewano umosi xa daddalaano gamba yite cooperative value add assine koyeno process assa mayira dihendeemmo. Tini xa hasaawayi noommoti bunu yaa macro economic issue no. Worqete yinayi hee'noommo. Xa isi mare mare mitte giraame wone yinayi birra abbitaa ikkiro kuni coyi jarana manna baala yorsiisayiwe no. Yora yaa mayyaate afi'ni doogonni Sidaamu daddali yaa affiniyo coyi iibbiwa higarawo mannu konselteno diassawo. Mito wote xa'mano hasiissawo. Mito wote ikkiteyo dikko eebbitaa wote wona kayinsayi garinni hakka hinge tammammeemmo ikkirono lowo qarra abbara dandaanno daafo halaale coyi'niro xinaatete biilloonyuno seekke amade training oye kocheno asse alba hige fulihuno ko'ira kaa'lawo gede assinayi ha'nummoro mootumma mootummate deerrinni gibirahilete keennayi calla ikkikki bunu coyi importantete ninke qoqqowira yine amandummoro Dallaalu ledo noore dallaala kalaqqiyori አብዛኛው አክሲዮነትና hallanyunni heedhaworeeti. Dallaala soodo birra battante hawarro gamba assitawore maabarate wano dihoogawo sae sae komite daddaltawota ikkituro togoorichi maabarate wano dihoogawo mittimmate maamari wano ግን አብዛኛ hallanyootu አካባቢራati leellaahuna antenne አካባቢra balanxe ninke wole rumate albaanni mooraanchu giddo heere rumanna hiikkiicho rumo fultawo. Togoorichi kalaqamawo daafira ani tenne አካባቢrano seekkine la'nummoro danchaho yitawoti no. Kawii ka'e mare daarrate geeshsha noohu buni type B yinanna ያው በጥናት የተለየ ቡና ነው። ቦኒ ጀመረ አርበ ጎኖ አማንደ መሬ ጭረቴና ሆኮተ geeshsha noohu type B yinayi ቡና type A yinayi ቡና kuni ጥራተስ ነው የተሻለ ጥራት ነው የተሻለ ገንዘብ ነው የሚሸጠው dikkote shiqinshayi woyte gumisino baxxeyo ስለዚህ tenne አካባቢra mare kawiidihu hakkuyi ledo mare xaadaa woyte hakkiidi buna ደረጃስ ዝቅ አስ ወፍ አስው ነው hakkiidihu kayi kawaage dayiro kawiidi ደረጃ ከፍ አሰው kuni ተጨባጭት hakkuyi giddora ani konne konne konneeti diyeemmo የ soil type የ soil acidity እነዚህ ነገሮች ወሳኝ ናቸው የቡና ለቡና ጥራት konne ikkiyo daafira ani tenne አካባቢra mitte አካባቢን bunu hare mitte wole አካባቢ harawokki gede ጥንቃቄ assate looso loonsummoro lowo geeshsha danchaho yitawoti nooe. Wole gibirahilete ledo amadisiise gibirahile woraduyita eela olluunnita axxanaaqarrummoro yineemmo mooraanchono hunate dandiineemmo yitawota amandiro danchaho yitawoti nooe. Wole bunu waagi ledo amadisiise አስፈላጊ ikkiyokki bunu waagi lexxa noosi tawotera mitte International Coffee Organization yinayita hatto yine e'nummoro alamete waagi hiittootiro afate dandiinayi. Kuni leellisha noohu maati? Naggaaddeno sammite eweli hidheenna eweli mayira agurawo yineeti ha'na hee'noonnihuna አሁን ያለው ዋጋ የዓለም ዋጋ አዋጪ አይደለም፣ ኪሳራ ውስጥ እያስገባን ነው ያለው። ስለዚህ kowiisa ha'ne sammine wudidirete ha'neemmoha ikkinummoro kassare goofano mannuna tenneno anfummoro lowo geeshsha danchaho yitawoti nooe. ይህንን wona yuummo'ne rayinni e'ine la'iniro afate no dandiitinayi yitawota kayisateeti. Wolu ቁጠቡ ledo amadisiise ቁጠቡ እርግጥ በስፋት አልሄድም። xa ህብረት ስሩ ንቅናቄ muli yanna heedhankeena hatteera niro gamba assinoommo ቁጠቢ 124 ሚሊዮን ብር ነው በህብረት ስራ በኩል ማለት ነው። tini maabaratete widoonni gamba assinoommo togo yineemmo woyte እምንት ነው። 30% እንኳን መቆጠብ ብንችል ኒሮ gamba assinoommo ብርን 30% እንኳን መቆጠብ ብንችል ወደ 2 ቢሊዮን ብር መቆጠብ እንችላለን። ወለ ወና አይራዱ አሻግረ ካይሲት ለዳማሲንስ አርባጎኑ ካይሲት ገራው ሳሰ ፍቃድ ጌሻት ፉሌው አርባጎናው ምቱ ፍቃድ ፉሌው ምቱ ቦርሳ ፉሌው ምቱ ቦና ፉሌው ምቱ ዳራቴ ፉሌው ቶጎ ፍቃድ ህገወጥ ፍቃድ ነው። አዋጁ ኢማ ሀሳንቤት ራሴሳን ከታ አዋጁ ኢማ የቡና የሻይና የቅመማ ቅመም ፍቃድ መስጠት የሚችለው የቡናና ሻይ ባለስልጣን ነው። ወለ ተነ ካፕ ኦፍ ኤክሰለንስ ተፍቃድ አፍደካ ኪሎ ቀሳውሪ ህገወጥ ነው። ኡሚሲ ፍቃዱ ፉሽሪ ወይተ ነው ምርታማነት ደረጃውን ምርታማነት ሲማሲስ ሲማጌሽቴነና ቶናላሜ ኩንታላ ኢኪዮሮ ቶናላሜ ኩንታላ ጎባን ሽቅሻቴ ፍቃዱ ነው ድኖስ Seeru gobbaanni ikkito buna dadda'late ikkito buna hidhanna hirate ikkito doogo amada hasiissawo. Tenne doogo amadisiinsummokkinni wonanko alee kayinsayire jeefisate qarrisawo yawo gariiti. Gimgemu abbeewu bade. Hakkuyi gobbaa noori boode boode hedo aa dandiinayiri መለስተኛ bajubbaati waanna doogimale daddaliima noo mitiimmaati. Konni ledo amadisiisame noo coyi mitte mitiimma ikkitaa noonkene kayinsoyiti buna afidhiyo uminsa baatto aana yine hendeenna fajjo uyinoyi loosidhe galtiyoori uminsa baatto aaninni buna gamba assite yinoyi gari mooshshite dikko shiqishante sa'e woluha hidhitaawa iillitiyo. Woluwa gamba assitaawote anga fajjo worroyi daafira hoolate qarrammoommo yaanno gari hatti ikkito lowota dikko rabbashshiyo gariiti duuchu manni kayisiyo. Tini ikkito seekkine amande hara hasiisaahu fajjo uyinoyinsahu di buna hidhitaraati. Uminsa buna hirtaawotira doogote ikkansa gede calla. Fajjo xa'midhu wote anera kageeshshi maasi nooe. Ani mereerima dikko shiqisha danduummoro roore horoomeessa ikkeemma koye noo baadi naggaadde wayi gate mare dikkote geya iille gudise adheemma tirfe. Loosi'neemmo manna kunni gari jawaachinshinkero danchaho yinanni kaiminniiti fajjo uyinoyihu. Tini yaa umisi maasi iima nooha calla gamba isi assawo gamba asse hage mooshsha umosenni fajjo nookki manchira hakke gede dandiinanni. Kayi waanna coyinsara fajjo hasiisseho hakkiisa hirate hadhaa wote fajjo nookkihu haare masse raakki daafira uminsa maasii gamba assiteyoha mooshshite wolu xubbaa maashiine abbite shiimmadda maashinna luxubbe dikkote injaa gari qineessidhu gedensoonni dikkote hira dandiitawo gede dikko fulanna hirate mabteetilla uyinoyeti. Tini ayerano xawo labbawo. Kunni gari uyinoyi manni hakkuyi huxxinsa gobbaa fule woy uminsa hoowera nafa kiilo qase manniha amme kawa yee hidhanna la'a mannu nookki daafira ikkina angansa noo fajjo olteenna dikkino. Kunni gedensoo heedhae sokka fajjo uyinoommo'ne manni mine minenke hee'ne macciishshitinayiri irshu nooena hakkoye gamba asse yinoyi gari hireemmo yeteenalla uyinoyi fajjootina hattee fajjo fulte woluha dadda'late dikkote giddora eate fajjo dikkitino. Tenne affine eemarantinanni gede tenne affine bire fajjo uyinoyi'ne raginni dadda'litinanni gede umi'ne fushshitine hirtinanni gede kunni gobbaanni kayi hidhitinaa leeltiniro higgete gari xa'mantine hidhitinoyi uduunnichono hirote uduunnichono hidhitinoyi bunano worasantine ki'neno kontirobaande daddalaano ikkitinoyi daafira higgete xa'mantinayita sokka iillitu'nero dancha. Kowiicho heedhinoyi woradu gashshaano gibira haylete miilla baala kunni gari fule dadda'laahura mootimma fajjo uyiteyokkiha ikkeyo daafira hakkuyi gari buna gamba assate millisawu baalu higge woxxete ermija wusadu. Kunni gedensoonni kunni gari kalaqamawo mitiimma macciishsha dasi'neemmo qaafo adhitine taashshe yitaati nooe. Fajjo heedhunsakkinni kiilo qasse buna gamba assitaawori gamba assiteyo buna wolewano kontirobaandete addi addi gari maste galchitawori hakkii saeenna babbaxxeyo gari gamba assiteyo buna maabarateteno massite gatii abbiteyo gede assite borreessiisse sayisse uyitawori togonni daddalu giddo leeltawota Keenonke leellishshaano. Kuri yaa mayyaate? Maawaraatate buna hidhite gamba assiteyoha naggi assite uute gedensoonni layinki sayikki baatooshshe horoonsidhawo yineemmori balaxe buna gamba assate mabte mayi uunsa? Mayi fajjo noonsanka? Faqqandoyikki manchi kayi gamba assaawote ma asseeti yinoye'nehu? Yinoye'nenna uunoye'ne biilloonye loosu imosiissinikki konne qarru gede hasaawanna hurete. Togo yeemmo wote kuni manni unfeenna calla xooqa yaa'ya dikkino. Doogimale kayi ikkeyo daafira hasaambe doogo amadawo gede, dagano affawo gede, baxxeyo kari doogo amadaakkiha kayi higgete aliidimmanni doogo amadisiinsayita higgete roorrimma anganke noo daafira kunni gari loosu imosiisalla hasiissawo. Kunni garinni fule umisi wolqaataamo ikke fajjinoekki garinni buna ee daddaleemmo, buna hidheemmo, hireemmo yitawoti harisaakkita ikkiteyo daafira qaafo adhine taashshalla hasiisaareeti ikkina kuni qarra ikkeyonkene didangayi. Woradaho heedhinoyi gashshaano, quchummate heedhinoyi gashshaano, hakko noo gibra hayle kore hakko taashshitinara uunoye'ne sokkonna biilloonyeeti. Taashsha ki'newayi agarrayite kunni gedenso daddalinkera buna gamba assinayi doogo iima guficho ikkeyo yitaata taashshinummo yaannohanna togoore dikkote fushshinoommo yaannohaatilla laanki gamba yine hasaambeemmo ikkina dikkote fushshaho laa'neri dino. Yannate geeshsha ifatamaahu qoxamaahu cancaahu cancishara wo'naalaahu hee'ra dandawu. Higge hiiqqe kayi ayino ayewano mara dandaawokki daafira konne xankarre loose masiisa calla hasiisa. Sayikkihu doogimale daddali ledo amadisiisamaahu dureeyye uminsa fajjo noori riqiphitiyo mannaati. Uminsa fajjonni buna gamba assinkete riqiphitiyo manni hakko manni fajjo amade addi addi darga mare buna gamba asse gama wona wodhiisura eesse wole wolewa qole hararate ikkitooti la'nayihu. Leeshshi yaagiya eesse tunsaawote wolewa gowaahu togoo ikkitubbano noota anfo. Tenne harunsineemmohu dikkirate mitto mittonka fajjo afiriyo dureessicha umosi mamii mageeshshi fanfe raadeese giddooti dikkirara fajjinoye yaanno. Bunu biilloonyinna irshu biiro xawiyokkiha ikkiro xawisse wora hasiissa. Hakkuyi gobbaanni kayinni isi ayeewayino dikkirona buna haa'ne dargu darga tareessa didandiinayitaati kayi wona higge woxxinete uurrinseemmo harinsho giddo dayalla amadama. Xankaara gibira hayle heedhunkero doogimale sa'a buna baala sa'a oltawo gibira hayle heedhunkero wona wodhiyosi manchino gamba assiro wodhiyosi manchira masse eessate gobba hiikka masse afa. Sa'nayi doogo dino. Sa'ano didandiine yineeti ha'nayi hee'noommo. Koye ikkeyo daafira wo'munku dani mitiimmara higgete gobbaa ikkitawo ikkito higge ayirrinse ha'nayi dikkirate siraati dira abba doorshu dino waajjo.